Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста федералон закъон, уый ратификаци кӕны Хуссар Ирыстонимӕ ӕфсӕддон-техникон ӕмгуыстады размӕцыды фӕдыл бадзырд. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бадзырд здӕхт у ӕфсӕддон-техникон къабазы арфдӕр ӕмгуыстадмӕ. Ацы документмӕ гӕсгӕ фӕтк ӕвӕрд цӕуы хӕстон нысаниуӕджы продукцийӕ кӕрӕдзи ифтонг кӕнын. Бадзырд бафыст ӕрцыд раздӕр, ивгъуыд азы 23 августы. Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн концерт уагъд ӕрцыд Паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Сӕ иуыл хуыздӕр номыртӕ равдыстой Цхинвалы администрацийы сфӕлдыстадон къордтӕ, хайад ма дзы райстой ӕндӕр артисттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд зындгонд ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы юбилейы цытӕн концерт. Мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайад. Мадзалмӕ фӕуазӕг сты республикӕйы къухдариуӕгад, йӕ сӕргъ президент Гаглойты Алан, республикӕйы министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕты минӕвӕрттӕ, Цхинвалы администрацийы кусджытӕ, депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Афтӕмӕй мадзал адӕймагӕн фадат радта Къостайы сфӕлдыстады аныгъуылын ӕмӕ йӕхӕдӕг цы литературон изӕртӕ уадзын уарзта, уыдон тӕфаг ӕвдисын. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Прости, если б отзвук рыдания ты в песне услышишь моей, чье сердце не знает страдания, тот пусть и поет веселей. Но если б народу родному мне долг оплатить удалось, тогда б я запел по-другому, запел бы без боли, без слез. Pardon me if my song's intonation to you seems like wailing, maybe. Let him who dislikes lamentation sing just as he'd wish merrily. Концертон программӕ уыд хъӕздыг. Горӕты администрацийы дӕлбар сфӕлдыстадон къордтӕ, ансамбль «Ирон» ӕмӕ вокалон къорд «Булӕмӕргъ» уазджытӕн равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Мадзалмӕ барӕсугъд кодтой зарӕггӕнджытӕ Гатыгкоты Нинӕ ӕмӕ Линӕ Плиты Олег, Натия Чухели, поэтессӕ Дыгъуызты Залинӕ та бакаст ӕмдзӕвгӕтӕ. Къоста у Ирӕн ӕнӕкӕлгӕ мӕсыг, ӕнӕсысгӕ хъӕлӕс. Йе нусон цӕссыг. Къоста нӕ дзыллӕйӕн йӕ дзуархӕссӕг, йӕ сӕрыл хӕцӕг. Къоста нӕ Ирӕн фӕдисхъӕргӕнӕг, рӕдау хӕрзгӕнӕг. Йӕ катайы хъӕр кӕмӕ нӕ байхъуыст, ирон зӕрдӕты ӕнустӕм ахызт, дунейыл айхъуыст. Къоста нывондӕн йӕ цард ӕрхаста нӕ Иры тыххӕй. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм диссаджы фӕсивӕд цы бӕстӕйы рӕзы, уый кӕддӕриддӕр дидин ӕфтаудзӕн. Ахӕм фӕсивӕд кӕм рӕзы, уыцы Ирыстонӕй сӕ фесӕфӕн, сӕ сӕрӕнбон кӕнын бирӕ уӕд. Стыр бузныг! Нӕ сӕр уӕ разы къул кӕнӕм, нӕ абоны бон дӕр стут, нӕ сомбон дӕр стут, нӕ райгуырӕн бӕстӕйы мӕнӕ Джиуӕргуыбайы бонтӕ сӕвӕр, ӕмӕ иууылдӕр йӕ хорзӕхтӕй хайджын кӕнӕд. Ерын бакӕсӕм сӕ мидбылты худынчмӕ, ӕмӕ зынаргъдӕр сывӕййын ойты. Чызгӕй лӕппу ӕфсӕртӕ дӕр кӕнынц, худгӕ дӕр кӕнынц, фӕлӕ нӕ мизынмӕ нӕ мастур. Ӕнӕусы хъӕбултӕн куы фӕкастӕн, уӕд дӕрдтылӕй нӕ журдиан. Иу дзӕбӕх лӕвӕрд мӕнӕ уӕ къордӕн мӕнӕй, нӕ мӕнгӕй дӕр уыди, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ӕмӕ Къостайы цытӕн изӕрмӕ чидӕриддӕр ӕрбацыд, уыдонӕн. Стыр бузныг нӕ президентӕн мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ хицауады сӕрдарӕн, нӕ парламенты хистӕрӕн. Стыр бузныг мӕнӕн ӕмӕ бур рӕстӕг чи ссардта, мӕнӕн чи рбасти, уыдонӕн стыр бузныг. Хицӕн бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ культурӕйы хайадӕн, мӕнӕ хицӕнӕй та мӕ фӕнды арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъун, мӕн бузныг зӕгъун мӕнӕ Хуыгаты Дианӕн. Кӕнӕн хъомыл кӕн ахӕм сывӕллӕттӕ, ахӕм кӕстӕртӕ. Махӕн мӕнӕ иу сахатмӕ кастыстӕм. Фӕлӕ цӕмӕй иу кафт куыд ӕмбӕлофтӕ сӕвӕрой тыххӕй ӕзгӕйттӕ фыдӕбон кӕныс. Мӕ иу хатт дӕр ма стыр бузныг. Хицӕн бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕн абон ацы кӕстӕр зӕдтӕн сӕ ныййарджытӕ. Кӕй нӕ хъомыл кӕныс, ахӕм кӕстӕртӕ. Стыр бузныг уын сымахӕн дӕр. Мӕнӕ Джонти Концерт канд ирон адӕмы стыр хъӕбулы ном арынӕн нӕ уыд, фӕлӕ ма ахсджиаг культурон мадзал дӕр Хетӕгкаты Къостайы бынтӕ уарзын ӕмӕ сын кад кӕнынӕн. Изӕры бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд йӕ бацӕттӕгӕнджытӕн стыр поэты сфӕлдыстады аныгъуылыны фадат сын ногӕй кӕй радтой, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады боны цытӕн тымбыл фынг уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы. Хайад дзы райстой 35 азы размӕ ӕрцӕугӕ цауты хайадисджытӕ. Уыдон ӕрӕмысыдысты гуырдзиаг колоннӕ куыд баурӕдтой ӕмӕ сӕ куыд не рбауагътой горӕтмӕ. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм номимӕ ӕхсардзинадӕй иудзинадмӕ, хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмон иудзинады боны цытӕн. Мадзалы хайад райстой 1989 азы ноябры мадзӕлтты хайадисджытӕ, уыдон радзырдтой сӕ мысинӕгтӕ ацы цауты тыххӕй. 35 азы размӕ цауты хайадисӕг Кокойты Тарзан банысан кодта, дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь Хуссар Ирыстонӕн кӕй у сӕрмагонд бон, уый историйы баззад хъайтардзинады бонӕй ӕмӕ сси нӕ адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады символ. Дыууын ӕнусты 13 коммунары дӕр хӕм фехстой. Народ сӕ бортовтӕ сӕ тугнӕ кодиуӕттӕ, нӕ мохӕн дӕр нӕ зӕрдӕ уыдысты Mert дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры ӕстой фарастам озы ногӕй, ногӕй фӕстӕмӕ хӕм мохӕн сси лӕгӕвзорӕн. Мӕ йӕ иу стыр нысан у, хевӕд иумӕ кӕй уыдыстӕм, ӕнгом кӕй уыдыстӕм, нӕ бортыл кӕй зыдтам ӕмхуызон, хӕуи нӕ фервӕзын кодта. Хъаруйӕ ӕмӕ ныфсхастӕй мах куы сывзӕрдыстӕм хелӕрӕм афтӕстӕм ирӕттӕ. Фӕлӕ нӕм иудзинад никуы уыди, фӕлӕ хевӕд иудзинад уыди, ӕмӕ хевӕд асасти гуырдзийӕн сӕ хъару дӕр ӕмӕ сӕ фӕнд дӕр. Мӕ кӕзӕрӕхӕ хӕусы дата махӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр фыст ӕрцыди, мӕнӕ куыд загъта, хъайтардзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады бон. Ацы датӕ у Хуссар Ирыстоны адӕмы хъӕбатыр тохы символ, сӕ сӕрибардзинад, хӕдбардзинад ӕмӕ хиуылхӕцыны табуйаг барты сӕраппонд. Мингай гуырдзиаг экстремистты къордтӕн горӕтмӕ фӕндаг чи ӕрӕхгӕдта, уыцы цӕрджыты сгуыхтдзинад та у, куыд агрессоры ныхмӕ ӕмзонд ӕмӕ ӕмдыхӕй растыны нысан, адӕймаг йӕ фыдыбӕстӕйӕн куыд хъуамӕ кад кӕна, уарза ӕмӕ йыл тыхса, уый, банысан кодтой тымбыл фынджы хайадисджытӕ. 10 ноября областного совета народных депутатов. То есть это советские депутаты были, о которых мы часто, кстати, забываем, потому что вот исторические решения они принимали. Там, конечно, были нюансы, но в общем это они были. И они принимают вообще очень интересное решение, которое на самом деле показывает нашу вот такую благородную прагматичность, объективность оценки реальности. И они принимают решение, значит, о повышении статуса той республики автономной, чтобы обезопасить культуру, язык и так далее. То есть все очень в Грузии. То есть без всяких выходов и без всяких. Ну, а дальше вот события начинают разворачиваться, то есть это обостряет ситуацию, потому что, естественно, этим недовольны неформальные движения, их тогда так называли Грузии. Ӕдылыдзинад у афтӕ зӕгъын, ома тас нӕ уыд, зӕгъы Цхуырбаты Тимур, ноябры мадзӕлтты хайадисӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тас уыд, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, адӕмы ӕмӕ хиуӕтты раз бӕрндзинад ӕмӕ уыдоны ӕдасдзинады сӕраппонд адӕймагӕн дардмӕ сырдта йӕ тас ӕмӕ йӕм ӕвзӕрын кодта ахӕм ӕнкъарӕн кӕнӕ сӕрибар, кӕнӕ мӕлӕт. Куыд уӕ фӕзынди ахӕм идея сӕ размӕ кӕрӕдзи къухтыл хӕсгӕ ӕви развӕлгъау? Нӕ фӕзынди, это было инстинктивно. Спонтанно. Спонтанно, афтӕ нӕ, ну, вариант нӕ уыди. Мастем куы лӕууыдыстӕм, уӕддзӕгӕн скуыста мӕ хаерӕн ирӕттӕн отдельный гентӕ исыдӕртӕ, фӕлӕ уӕддзӕгӕн скуыста итхемӕ. Алчидӕр ӕмбӕрста уыдон тыхджындӕр сты. Кстати, вот адӕмон ныхасыл, туӕ ныхас хъозӕгъ, хӕм ӕмбӕлттӕй чи уыдысты, мах Ерын мӕм афтӕ касти, мах адӕмон ныхасы нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ оказывается, уыдыстӕм. Мы не ходили на собрание, мы ничего не... Но мы все слышали, что они говорят. Мӕхи дӕр мӕм фӕнды зӕгъын, адӕмон ныхас куы нӕ уыдаид, уӕд уым ныллӕуыдаиккам, потому что уӕдӕ остро мы почувствовали, что мах ирӕттӕн дӕр стӕм адӕмон ныхас рост ныхӕстӕ кӕны. И после этого, ну, лично поэтому, где мог, я поддерживал Шоши Талан, я считаю, ну, вот сам он, это наш Ленин, наш кто угодно. Вот это мои ощущения. Нырыккон историйы ацы эпизод сси хуссарирыстойнӕгты хъӕбатырдзинады, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинады ноджыдӕр ма иу символ ӕмӕ 23 ноябры бон уӕдӕй фӕстӕмӕ ссис нӕ хъӕбатыр фӕсивӕды кады ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынады бон Къостайы фӕдзӕхстыл «Цӕйут ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ». Плиты Яна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты Уӕрӕсемӕ паддзахадон драмон театры гастрольтӕ. Ныр та артисттӕ сӕ спектакльтӕ равдыстой Къузбассы. Аивадуарзджытӕ сӕ куыд райстой, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрад ӕппӕтуӕрӕсеон гастролон ӕмӕ концертон планмӕ гӕсгӕ Росконцерты бацӕттӕгонд хуссарирыстойнаг драмон театры гастрольтӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Хуссар Ирыстон ныр цалдӕр азы у проект «Большие гастроли» ӕмхайадисӕг, фӕлӕ театр йӕ спектакльтӕ Кузбассы равдыста фыццаг хатт. 19-ӕм ноябры программӕйы фӕсарӕйнаг здӕхты фӕлгӕтты Кузбассы драмон театры сценӕйыл стыр гастрольтӕ уагъд ӕрцыдысты Николай Эрдманы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд «Самоубийца» ӕмӕ историон драмӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд «Борис Годунов». Когда со мной свершится судьбы завет, когда корону предков надену я, надеюсь вновь услышать твой сладкий глас, твой вдохновленный гимн. Муза Глория, коронат Глория Аквамуза. Артисты аив хъаз ӕмӕ режиссеры ӕнахуыр хъуыдытӕ уыцы изӕр райхъал кодтой театрдзауы ӕгӕрон фантази, афтӕ банкъардтой театруарзджытӕ спектаклы мидис. Это было феерично, это было шикарно. Это столько было слез где-то, столько было восхищения. Это надо, этому надо быть. Спектакль был просто великолепный. На самом деле игра актеров это что-то просто невообразимое. Очень много эмоций, очень интересно. Спектакль очень понравился. Хуссарирыстойнаг артисттыл сӕмбӕлдысты зӕрдиагӕй артисттӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уайтагъд сырӕзт фидар эмоционалон бастдзинад. Заткнись, щенок! Не сунься! Нет, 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 нет! Помолись за меня, бедный Николка. Гастрольты кӕронбӕттӕны Хуссар Ирыстоны драмон театры командӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы фыстӕг театры къухдариӕгады номӕй. Кузбассы драмон театры коллектив бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ коллегӕтӕн, бӕрзонд профессионалон ӕмвӕзадыл цы спектакльтӕ ӕвдыст ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Афтӕ ма ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдтӕ кӕй сфидар кодтой ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕгӕн нырыккон театралон фӕзындтӕ кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Выражаем искреннюю благодарность и глубокую признательность коллективу Юго-Осетинского государственного драматического театра имени Коста Хетагурова за сотрудничество, за бережное сохранение сложившихся деловых и, я надеюсь, дружеских отношений. Мы желаем вашему коллективу творческих проектов. поставленных целей, от себя добавляли. И встречи в следующем году. Да, мы как говорим, до следующих встреч, потому что я думаю, что в следующий раз мы уже привезем национальную драматургию на национальном языке. Плиты Анна Алим, информацию рауагъдабон. Хуссар Ирыстоны командӕ фыццаг хатт хайад райста стъолы теннисӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды турнир «Будущее России» ӕмӕ йын бантыст ӕртыккаг бынат бацахсын. Уый тыххӕй хъусын кӕны стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан. Ерыстӕ уагъд цыдысты Махачкалайы. Хайад сӕ райстой Кӕсӕг-Балхъар, Дагъыстан ӕмӕ Стъараполы командӕтӕ. Нӕ командӕйы сконды хъазыдысты Къуылыхты Заринӕ, Майя Къасрадзе, Тедеты Алинӕ ӕмӕ Барыкъуаты Тамара. Хисӕрмагонд ерысты фыццаг финалы ӕвдӕм бынат бацахста Майя Къасрадзе. Дыккаг финал та цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм бынӕттӕ бацахстой Тедеты Алинӕ ӕмӕ Къуылыхты Заринӕ. Командӕты турнирмӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Уалыты Иринӕ, Остъаты Лидия ӕмӕ Джиоты Мириан. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1, рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлд ме эфиры.